Миитэрэй Баппаҕай искэн ыырын эрдэттэн сэрэтэр аахсыйа буоларын истэн биир бастакынан кэллэ. Кини аҕатын бу эмтэммэт ыарыы олох эдэр сааһыгар илдьэ барбыта. Ону тэҥэ бэйэтин эмиэ искэн ыарыыта икки төгүл була сылдьыбыт. Дьон-сэргэ наһаа көрдөрө кэлбит. Урукку өттүгэр биһик харахпыт хараҥаран бүтэр бүппүтүн кэннэ бу балыыһа диэки сыылламмыт быыһыыр кыахтара суох буолбутун кэннэ кэлэр буоллахтара. Онон бу дьон син өйдөммүт диибит, кэдьи баҕар ыалдьан бара сылдьарым буолуо диэн. Мин олор урукку өттүгэр икки үтүө санаалаах искэммин быстарбыт киһи баҕар кэдьигэ ыалдьарым. Оччоҕо эрдэ биллэхтэринэ эмтэн кэбиһиэхтэрэ диэн. Аахсыйаҕа кыттарга үс сүрүн докумуон наада: паспорт, СНИЛС уонна страховой полис. Аччык искэ кэлэн тымыртан хаан туттарыллар, бу анализ инники олоххо элбэҕи быһаарыан, ыарыыны эрдэттэн сэрэтиэн сөп. Аахсыйа буоларын истэн бэйэлэрин доруобуйаларыгар суолта ууран өрүс суолун баттаһа бэл уҥуоргу ыраах нэһилиэктэртэн тиийэ кэлбиттэр. Биһиги олус ыраах сытабыт, Боотулуу диэн өрүс уҥуор нэһилиэккэ олоробун. Ол иһин бу доруобуйабытын көрдөрөргө олус уустуктары көрсөбүт. Ол иһин бу акцияҕа кэлэммин кытта сылдьабын. Урут оттон маннык анализтар бааллар гынан баран дьоннор бэйэлэрэ онно улаханнык кыһаллыбакка диэххэ дуу көрдөрбөттөр этэ. Онтон билигин бу ото араас информация барыта элбэх. Онон киһи билигин хас биирдии киһи аныгы киһи барытын билэр, онон бэйэтин доруобуйатыгар бэйэтэ кыһаллыахтаах. Статистика көрдөрөрүнэн искэн ыарыыга ордук түөрт уонуттан алта уонугар диэри саастаах дьон ыллараллар. Урукку кэми көрдөххө, улууска искэн ыарыыта ордук биэс алта уонус сылларга өрө тура сылдьыбыт. Онтон бүгүҥҥү көрдөрүү хайдаҕый? Уопсайынан улууска 21 тыһыынча киһи баар, онтон улахан киһитэ 15 тыһыынча кэриҥэ баар. Уопсайынан учуокка турааччы 104 киһи онкологияҕа турар. Ордук буолаана рак легких бастакы миэстэҕэ турар уонна печени уонна туох молочных желез. Онкомаркер анаалыстарын түмүгүн улуус киинэмит балыыһатын лабораториятыгар нэдиэлэҕэ биирдэ таһаараллар. Аахсыйа ыам ыйын 13 күнүгэр диэри салҕаныаҕа. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.